Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina Mamre, si nikelengi i bas Tuhan Yesus Kristus. Sangap sikerajangenta, seh ka paksana kita cidahken kegeluhenta si metedeh katawari paksa pe nggeluh rembak ras Dibata, ras mesikel ateta tetap ndatken kebenaran katana guna sigeluhken i bas kegeluhenta bas doni enda. Janah si e banci sicidahken arah bancina ka kita ngelakoken PA-nta sekalenda, amin gia tetap denga silakoken make media online, tapi tek kita la sikurangi kehamaten ras kiniulin si persembahken man Dibata, sebab tetap semangat, sada ukurta ras pusuhta guna mpermuliaken Dibata, ras sada ukurta guna metedeh ate ndatken kebenaran katana. Mari dage ersikap kita, sibenahi me dage PA-nta i bas paksa enda, sipenangki lebe ende-enden pujinta man Tuhan, i bas kitab ende-endenta nari, i bas Ende-enden nomor 209. 209, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Perpulungen ersadalah ngikutken pedana, bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampat-sampaten, bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Gereja Kristen sikaplah ersada paguna, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Betura kiniteken pe ras dame kerinalah, ras si keleng-kelengenlah ngikutken Tuhanta. Mari ersada kita i bas pertotonta, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, reh kami ngadap ku adep-adepenNdu, mpermuliaken Kam ras ngataken bujur pe, sebab ermengkah ate kami bereken Kam tetap kejuah-juahen man kami. Janah lebih asa si e pe Bapa, i tengah-tengah erbage dampar kegeluhen mentasi kami, jujurken Kam tetap kesempaten man kami, guna ncidahken ketedeh ate kami nggeluh rembak ras Kam, bage pe kesikelen ate kami ndatken kebenaran KataNdu guna igeluhken kami bas kegeluhen enda. Janah si enda erdandanken bereken Kam kesempaten banci kami nggargari kebenaran KataNdu arah PA kami. Amin gia Bapa, pedauh-dauh ingan kami kundul, tapi tentu la ngkurangi keriahen, kemulian, kehamaten, kiniulin si persembahken kami man baNdu. Nehenlah pusuh kami ersada ras ukur kami, janah ketedehen ate kami guna ndatken kebenaran KataNdu e. I bas e Bapa, i bas meteruk ukur tedeh ate kami. Gelah sampat Kam kami alu KesahNdu si Badia, gelah i bas kami ngoge ngerenungken KataNdu e pe dat kami kebenaran KataNdu e. Bapa, pedauh Kam purken kami si la ngena ateNdu sekerina si ngganggu kami, gelah Kam dage terbegi ngerana man kami. Dengkehken dage kami, Bapa, aloken pertoton kami enda. Reh kami ku Kam i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, Tuhan Yesus Kristus, nats si jadi bahan PA-nta sekalenda enggo iaturken i bas almanakta, bage pe buku bimbingenta, si ibuat i bas surat Rasul Paulus si pemena man perpulungen Korinti, bindu 3 ayat 5 seh 11. 1 Korinti 3 ayat 5 seh 11, mari sibuka Pustaka Si Badianta, keras-ras kita perdiateken nats enda. Bagenda isuratken. Ise kin Apolos? Ise kin Paulus? Kami enda pelayan Dibata kap ngenca, si negu-negu kam gelah erkiniteken. Sekalak-sekalak kami ndahiken dahin rikutken si ibereken Tuhan man kami. Aku nuansa, Apolos niramsa, tapi Dibata si erbahansa turah. Si nuansa ras si niramsa labo penting, tapi si penting e me Dibata, sabap Ia nge si peturahsa. Si nuansa ras si niramsa sada aron kap, tapi sekalak-sekalak ibereken Dibata me upahna rikutken pendahinna sekalak-sekalak. Sabap kami sada aron kap ndahiken dahin Dibata, janah kam me jumana. Kam pe bangunen Dibata kap. Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku, enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh, jenari kalak si deban mbangunsa i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunsa, sabap la lit palas si deban si banci ipajekken seakatan palas si enggo pajek e, e me Jesus Kristus. Enda nats bahan PA-nta, sekalenda si warati bahan PA-nta enda, alu pengarapen gelah kerina kita, terkhusus anak-anakta, banci silibatken i bas dahiken dahin si iampeken Tuhan man gerejana, rikutken gegeh pengasupen talenta si ibereken Dibata man bana. Mari sibuka peluang selebar-lebarna untuk anak-anakta raduken kita terlibat i bas misi Dibata e. Sekali nari mejuah-juah, salam sehat man banta Mamre si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Jadi, bagi si inget tentu pasti, maka adi ngerana kita soal perpulungen Korinti, piga-piga hal mis si inget, sada lebe soal sempat turah perpecahen, perjengilen i bas perpulungen enda. Selain si inget ka, kota Korinti adalah kota perdagangen, kota metropolitan bas jamanna si maju, mbue pengajaren, tapi kegeluhen secara moralitas pe cukup luar biasa, bobrok ka. Malah Korintus identik dengan perbuatan-perbuatan si la ngena ate Dibata, terkhusus hubungan seksual si bebas si lakoken i Korintus. Janah pendapatan per kapita cukup tinggi, tapi dari segi nampati perlu denga kalak enda imotivasi, isemangati, gelah banci ngusih perpulungen-perpulungen si katakanlah lebih rendah pendapatenna. Asangken Korinti enda, e me perpulungen-perpulungen i daerah Makedonia, Pilipi, Tesalonika, ras perpulungen-perpulungen daerah si debanna i Makedonia, si justru lebih melumbar muat bagin secara pemere, dahiken dahin pelayanan i tengah-tengah gereja. E tentu si inget piga-piga cataten kerna perpulungen Korinti, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, guna njawab katakenlah permasalahan si lit i tengah-tengah perpulungen Korinti enda, maka Paulus bereken surat enda guna bereken pengangkan, jemaken ras orat nggeluh sebagai rarasen Tuhan. Jadi, ngerana lebe soal perpecahan-perpecahan, blok-blok yang ada di tengah-tengah jemaat. Jadi, Paulus ngerana kerna teman aron. Di nats sebelumnya, pasal 1 denga sinen, cukup luar biasa Paulus bereken pemahamen kerna perpulungen enda. Si situhuna Paulus alu bahasa sedemikian rupa menyatakensa, "Langa kap kam dewasa," begitu kira-kira. E maka harus denga pangan-pangan anak-anak denga kubereken man bandu, sebab perukurenndu me doni denga, kata-kata si darat i bas Paulus nari. Tapi cukup luar biasa Paulus ngelakoken pendekaten man perpulungen enda gelah banci pulih pemahamen ras pulih keadaan bagi si isuraken Dibata nandangi perpulungen e. E maka ngerana ia soal belok-belok ras menyatakan keberadaan ise kin Paulus, ise kin Apolos. Kami enda aron Dibata kap ngenca. Jadi, betapa Paulus menempatkan bahwa keutuhan jemaat itu ada hal yang penting karena Dibata sendiri nge si manteki persadan perpulungen e. Alu mereken anakna si tonggal mperdameken kita ras Dibata, ras kita jadi anak-anak Dibata i bas persadanta ras Kristus. Jadi igelari maka perpulungen e, termasuk perpulungen itu adalah kula ni Kristus. Jadi penting kal digarisbawahi maka si inget ketedehen ate Dibata manteki rarasenna e me rarasen persadan kalak si tek. Persadan kalak si tek, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi harus ingat. Ya, maka Paulus ngatakensa bahwa harus kita jeli ngidahsa maka ula terjebak ku bas perukuren-perukuren medoni. Perukuren-perukuren medoni si ngikutken selera, kesukaan masing-masing, ras pengakap masing-masing. E maka, kai si jadi titik awal persoalan e? Paulus bereken pemahamen, ise kin Apolos, ise kin Paulus, ise kin Petrus. Kami enda me aron Dibata ngenca. Nah, jadi, ola kal terjebak oleh orang-orang yang bukan yang utama sebenarnya. Oh. Yang utama adalah palas si tuhu-tuhu e me Kristus. Dibata nge si mbadasa, si manteki rarasenna, i bas Kristus e nge palas si tuhu-tuhu, janah Ia nge si peturahsa perpulungen e. Bukan kehebatan Paulus, bukan kehebatan Apolos, bukan kehebatan Petrus. Ya, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, ula terjebak ku bas ngikutken idola, ntah Apolos dengan kemampuannya berbicara, erkhotbah alu baik, menarik, bernas iakap, bage pe Paulus si situhuna yang adalah si manteki perpulungen Korinti, bage pe Petrus yang pada saat itu justru orang yang diakui kerasulannya karena salah satu dari murid Tuhan Yesus. Lit nge kerina dalan-dalanna min alasan, tapi argumen untuk ngkapitsa. Tapi ketika ini dilakukan, maka akan terjadi blok-blok perpecahan, ya. Maka perukuren-perukuren si bage nina Paulus e perukuren medoni denga perlu tadingken. Mari sinehen maka Apolos, Paulus, Petrus e aron Dibata ngenca, nuansa niramsa. Tapi si peturahsa Dibata nge, janah Jesus Kristus me palas perpulungen e. Si penting nina, kuga gelah i bas perpulungen e bertumbuh kerina muat bagin rikutken bagi Apolos dengan kemampuannya, Paulus dengan kemampuannya, Petrus dengan kemampuan talentana pemere Dibata si lit bas ia. Si penting gelah atan ikut terlibat adi jenda singetken e mbangun i babo palas si tuhu-tuhu e. Si penting si dat bas nas enda, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, bukan siapa yang lebih hebat, tapi justru siapa yang terlibat. Bukan siapa yang paling hebat, tapi siapa yang terlibat i bas dahin-dahin manteka, nehi sura-sura Dibata i bas perpulungenna, rarasenna. Alu bage senina Mamre si ikelengi Tuhan, mari dage sidah ras-ras, maka bage kepeken si isuraken Dibata man perpulungenna. Ola kita rubat soal orang-orang yang kita anggap bagi ukurta ras la bagi ukurta, tapi marilah kita rukur mbages, uga kerina kita terlibat i bas dahin-dahin si ipake Dibata man gerejana e, bas nasa ipake ikut mbangun i babo palas si enggo Jenari kalak si deban mbangunsa i babo pales e, tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunsa, keterlibatenta mbangunsa i babo pales. Pales e, e me Jesus Kristus. Sada Aron. Sekali enda si jadi penekanen man banta dage, maka adi Paulus, Petrus enggo pasti terlibat rikutken kemampuan talentana bage kin. Tapi sekali enda kepeken bahwa pales e enggo lit, e me Jesus Kristus, si peturahsa kari Dibata nge, buahna e me kari kiniseran perpulungen. Ndai enggo isingetken bahwa bukan siapa yang terhebat, tapi siapa yang terlibat i bas dahin e. Sekali enda, kita isungkun gua keterlibatenta, labo kita ngenca, bage pe anak-anakta. Permata, bage pe termasuk seh ku KKR senina Mamre si ikelengi Tuhan. Engkai e? So kepeken si enda me si jadi ketedehen ate Dibata, keterlibatan kalak si itetapkenna jadi sikerajangenna ikut muat bagin i bas pembangunen i babo palas si enggo itetapkenna e me Jesus Kristus, demi rarasen Tuhan yang mewujudkan kula ni Kristus, tubuh Kristus, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, ya, kita Mamre, wai, kuakap enggo cukup muat bagin kita, nembia tentu, i je pe perlu nge kita rukut erbagesen, kai nari banci silakoken demi ncidahken kuga keterlibatenta mbangun i babo palas si enggo lit e, e me Jesus Kristus, Juru Selamatta, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Mari sitambahi gegeh, kesempaten, perukurenta jadi persembahen man Tuhan ikut mbangun. Kita enggo kami kuakap si benai. Tapi sekali enda, dalam rangka GBKP sudah mencanangkan tahun 2021 ini generasi muda membawa berkat. Bagi Paulus, Apolos, Petrus ndai jadi saron Dibata, pertanyaannya hari ini adalah, apakah kita enggo me aron Dibata, tapi apakah kita sudah membuka selebar-lebarnya peluang, kesempatan, dan memberikan kepercayaan dan tanggung jawab man generasi mudanta terlibat i bas mbangun e? Alu kalimat si deban, enggo me kita raduken anak-anakta ndai desken sada aron, aron ni Kristus i bas tengah-tengah perpulungen, enda sekali enda jadi perhatianta senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, secara praktisna, bas bimbingenta pe singgung e, kuga kita banci mereken peluang, kesempatan sekaligus memotivasi, ya, la ketadingen mereken usihen, kuga banci anak-anakta terlibat dahin-dahin kepanitiaan, misalna, ya, memang keadaan khusus bagenda, perayaan-perayaan gerejawinta, sangana kal si tunda lebe adi alu pulung-pulung ras-ras, tapi dalam keadaan enggo pulih kari, ya, kuga banci sibereken kepercayaan, jadi panitia Natal umum misalna, panitia Paskah runggun gereja, ras erbage-bage kegiatan. Keterlibatan anakta mulai bas PJJ nari. Enda pe jadi pertanyaan usur engkai maka nterem anak-anakta la muat bagin bas PJJ-nta, bage kin senina Mamre si kelengi Tuhan, di Mamre kin enggo khusus man banta. Tapi PJJ gelarna pe perpulungen jabu-jabu. Jabu e tentu bapa, anak, bapa, nande, anak-anak kerinana ikut terje i je, bage kin. Jadi tandana kita sada aron i bas kula ni Kristus ndai, ikut mbangun ras-ras anakta, tentu, asa gegeh keasupen si lit bas anakta ka, talenta i bas ia, sekaligus mengembangkensa, tentu sibereken kesempatan. Siatanken ia bas perpulungen jabu-jabu misalna. Gedang kal ate anakta dia misalna, ya, pepulung kolektenta saja, alu durung-durung saja bas kolekte iterlibatken, misalna, cukup luar biasa. Atau ilibatken ia bas diskusi, atau banci jadi mungkin muat bagin alu kai saja kegiatan-kegiatan i bas PJJ misalna. Mulai PJJ, bage pe kebaktin minggunta, dalam keadaan genduari enda mungkin agak spesifik keadaanta enda, tapi pe tentu perlu rukur kita motivasi anakta, guna muat bagin i bas dahin-dahin kebaktinta pe. Yang artinya adalah radu seh kita i je, rikutken kita pe kap bage nge asa gegeh ngasupen ras kesempaten bage pe, pemere-pemere si usur bere Dibata, mesti nge si persembahken, bas anakta pe lit, ula sipaksaken lebih, Tapi alu makeken e, tentu anakta bisa bertumbuh berkembang dengan talentana. Jadi alu bage, silibatken anakta jadi aron Dibata ndai, rikutken gegeh kesempaten bas ia. Jadi sekalenda jadi perayakenta arah PA-nta sekalenda, anak gia memang sipeturahsa kerina Dibata e, tapi keterlibatan anak-anakta cukup luar biasa baba kiniulin man anak-anakta jine. Ketika kemampuannya diasah, talenta ras kiniulin Dibata ibereken man bana e diasah, la pernah banci erkitikna, tapi pasti bertumbuh, berkembang i bas ia. Senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, mari sinen bahwa ini tanggung jawab yang luar biasa man banta. Ula kal siakap sepele nandangi anak-anakta, maun-maun, ah, kami saja bidung nge, na teta ukur mehuli kadang-kadang enda, tapi la baba kiniulin man anak-anakta. Mari sibuka peluang selebar-lebarna man anak-anakta, termasuk KKR, bage pe Permatanta, guna terlibat i bas dahin-dahin gereja. Mari sinen kentisik uga harapen bimbingenta arah bahan diskusinta, sharing kita. Sekalenda memang ipindo gelah banci kita sharing, anak gia ipindo secara kelompok, tapi kuakap arah WA grupta banci kita sharing. Nomor sada nina, sue ras nas oratenta sendah, engkai makana turah persoalan i tengah-tengah perpulungen Korinti? Jadi, enggo banci sijawab kuakap, engkai maka turah persoalan e tengah-tengah perpulungen Korinti. Mari, alu bahasanta, si-share man temanta, gelah tambah-tambah pemetehta kerna natsta enda. Senina Mamre. Sipeduaken, menurut pengakapndu, engkai makana turah persoalan i tengah-tengah gerejanta, di ndai bas Korinti, tengah-tengah gerejanta? Janah kai nge ndia banci ibahan segelah perpulungen, e me Mamre, Moria, Permata, ras KKR, banci ersada dingen ras-ras ngelai Dibata? Cuba kin sibereken pendapatta, gelah banci sirangkum e, ras banci siwujudken dalam bentuk kegiatenta raduken anak-anakta kari i bas paksana. Subuk i bas kerina keterlibatan gerejanta dahin-dahin persadan, kesaksian ras pelayanan pe. Senina Mamre si ikelengi Tuhan. Alu bage banci buah bahan PA-nta enda. Sekali nari mari siberekenlah masukan-masukan man banta. Kerina sibagi arah WA grupta, si-share, alu bage banci enggo mbue sidat masukan-masukan guna pelaksanaan kai si niakap kita jadi isuraken Dibata i tengah-tengah perpulungen. Babo si kerina pasti Dibata tetap peturah kai si dahiken kita tengah-tengah perpulungen. Nah, Tuhan masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nariting kami, ngingetken kami maka adi baba kami perukuren medoni ras kerangapen-kerangapen, termasuk kerangapen dahin, e peturah belok-belok ras perpecahan bas perpulungen. Tapi di kerina ilibatken guna ndahiken dahin e, tentu desken sada aron si banci sepengole sada perayaken i bas palas si nteguh, e me Tuhan Yesus Kristus ndahiken dahin e, Kam si terpuji, kerina kami ermalem ate, sebab iatanken Kam kami muat bagin rikutken gegeh kesempaten si ibereken Kam. Kuasa KesahNdu si Badia nampati kami, nggeluhken kataNdu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna kita i bas PA-nta, senina Mamre, maka sisehken persembahenta. I bas kita nehken persembahenta enda, sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta nari, ende-endenta nomor 255, 255, siendeken ayat 1 ras 3, ayat 1 ras 3. Talenta si nibereken Dibatanta, jadi min erlipat ganda. Mari ras kita ertoto, toto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, si tetap masu-masu perliden kegeluhen kami, gerejaNdu, bage pe doni tinepaNdu enda. Janah kami ermalem ate enggo ipekuanak kami jadi anak-anakNdu atan bas rerasen persadan kalak si tek. Janah dananken si e, malem ate kami beraktivitas la kami kelungunen. Tapi erpersukuten pe kami ku Kam Bapa i bas penunggu-nunggu mbabaindu kami beraktivitas. Rikutken pendahin, gegeh, kengasupen, kesempaten si bereken Kam man kami. Nanami kami simpar keleng atendu i bas si e pe Bapa. E maka paksa enda pe ermeriah ukur kami ndatken kesempaten bereken persembahen. Jadi kemulian gelarNdu ras kiniulin gerejaNdu, guna ndahin-ndahin persadan, kesaksin, pelayanen. Jenari Bapa, erpengendes kami ku Kam, terkhusus kegeluhen kami, pribadi bage pe jabu, rikut ras kerina dahin usaha, aktivitas si banci lakoken kami. Gelah Bapa, idahiken kami alu ukur ergiah-giah, semangat, dingen lit i bas penegu-negundu. Ras tek kal kami Bapa, pentar kami ndahikenca, la banci lang reh tergejapna man kami kuga Kam la pernah ngadi jujurken keleng atendu simpar. Bapa, endesken kami ku bas tanNdu saja. Sangap sikerajangen kami bas paksa enda banci kami er-PA, metedeh kal ate kami bas PA berikutna pe banci kami atan, terkhusus pe bengket kami ku bas 10 wari lit i bas pertoton secara khusus, si bene kami 3 wari i rumah, bage pe 7 wari kari secara pekan doa kebaktin si iakap Kam arah runggun gereja. Bapa, buka kesempaten man kami gelah kami mbuat bagin i bas si kerina. Jenari i bas paksa enda, o Bapa si ni Surga, ertoto pe kami ku Kam kerna perdalanen gerejaNdu, terkhusus Persekutuan Kategorial Mamre pe, i bas kerina dampar gelah ncidahken aron ni Kristus muat bagin baba pasu-pasu. Labo e saja ngenca Bapa, pentar melibatken kerina anak-anakNdu. La ketadingen manaken anak kami si kitik nari pe KAKR seh ku bas urang-urang gerejaNdu Permata. Segelah alu bage Bapa kedaten maka kerina kami enda ras anak-anak kami e aron ni Kristus, ikut bangun i babo palas si itetapken ndai me Jesus Kristus Tuhan kami. Pasu-pasu Kam kerina program kegiatan gerejaNdu. La ketadingen kerina serayan-serayanNdu Bapa, pengurus-pengurus gerejawi pe, gelah kerina banci ras-ras sada pengidah, kuga dage si mehuli si ngena ateNdu e me kap melibatken kerina guna dahiken dahin e. Bapa si ni Surga, endesken kami perdalanen gerejaNdu pe ku bas tanNdu. Jenari bas paksa enda ertoto khusus kami ku Kam, Tuhan, kerna teman-teman kami si lit denga i bas pemulihen kesehatan subuk i rumah bage pe rumah sakit. Mari Bapa, pasu-pasu Kam kerina tindakan perawaten tambar si sehken man bana, ras tuturi dokter perawat ras keluarga kai denga si man lakonken. Bereken semangat ketetapen ukur alu bage tek kal kami pedas madan kekelengen kami bas penakit nari. Buka kesempaten guna ndatken keperlun si butuhken kerna si e. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda tetap kami ertoto kerna perdalanen bangsa negara kami. Endesken kami pe pemerintah kami ras kerina perangkatna, terlebih i bas mbue perbeben-perbeben si adapi negeri enda genduari. Tek kal kami, Bapa, ipasu-pasu Kam kai si lakoken pemerintah, termasuk arah perangkatna, aparat, guna menjaga keutuhan Negara Kesatuan Republik Indonesia enda, ras guna mencapai tujun kami ras-ras kerinana, i ja kerina rakyat pe nggejapken keadilen, nggeluh i bas kemakmuren sentosa. Bapa si ni Surga, endesken kami ku bas tanNdu, Ajari kami muat bagin guna kiniulin perdalanen bangsa e pe. Toto kami Bapa, kerna pegurun kami bas paksa enda. Anem gia enggo erdalan proses vaksinasi. Kepe informasi si ialoken kami langa denga menurun kalak si terpapar virus corona. Tuhan, jadi enda persinget man kami kerinana, gelah disiplin dalanken protokol kesehatan, janah pasu-pasu kam proses vaksinasi tanpa efek samping berhasil kerinana. Bage me Bapa, endesken kami ku bas tanNdu. Janah secara khusus totoken kami anak-anak kami kerina, Permata KKR, gelah ia pe ermetedeh ate muat bagin i bas kerina dampar kegeluhen enda nehi si ngena ateNdu. Enda me dage pingko-pingko kami, endesken kami ku adep-adepenNdu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duri si jahat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina Mamre, peanta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas kegiatan berikutna, terkhusus 10 hari ertoto, si benai kari Kamis, Jumat, Sabtu i bas rumahta sekalak-sekalak, bage pe kari secara bersama-sama, pekan doa, anem gia memang kari e pe bas rumahta ka nge, tapi kari enggo isikapken runggun gereja, uga kita ngikuti pekan doanta. Dibata si tetap masu-masu kita kerina. Amin.